Kapinga Koht mwohn mehkoaros. I kamehlele me konehng ni ansou me kitail pirida, konehdi wadepen ehu rahn, e konehng kitail kin tiengki atail kaping, kapingahki Koht mehlel ihs, kapingahki Koht sapwellime loalopwoat, kapingahki Koht mehlel sapwellime koasoandi ong kitail. I sohte wehwehki ma komw duwe ie me kin men mweseldahr, kin men kohkohla rehn atail pahpao pwehki Pwuhk Sarawi kadehde me palio reh sohte sengiseng, sohte nsensuwed, sohte kailok, sohte pwutak kereker, popohl me ke powasao. Oh nan minit koaros kitail pahn koasoia, wow, soahng kapw, soahng lingan, Koht pahn kin kasalehda wasao me kitail sohte kak sangatkihda, sohte kak pwangahkihda uwen mwahu en wasao. Eri soh, erein mour wet e mihmi rehtail ong ie, I pahn mweidohng kupwuren Koht en doadoahk rehi, mweidohng kupwuren Koht en sansalda nan ei mour, ni ei koasoi, ni ei wiewia, oh mweidohng kahrepen eh malpeie en pweida nan ei mour. Pwehki I kamehlele me sampah oh kiladiip oh lepwulaud aramas mwomwen mehlel kohwei. Mwomwen mehlel kohwei, ahpw lepwulaud likapw. Eri kapinga Koht pwehki pein Sises mahsanih, ih me ahl, ih me mehlel, ih me mour. Mahsanih me sohte mehmen kak kohlahng rehn Sahmo ma sohte Sises nan eh mour. Eri dahme I men wadohng kitail rahnwet, duwen lepin lokaia me koasoia mehlel. Pak tohto kitail kin likamw mwomwen mehlel pil wasahn doadoahk, ahpw ni sapwung ieu mie likamw pwarada. Mwomwen mehlel nan atail pwopwoud, ahpw pil likamw kin iang. Mwomwen mehlel ni atail ehuong Koht, ahpw lepwulaud pil likamw. Eri I men pekihda mwohn atail pahn ehupene pwe kitail en kak sair duwen kesempwalpen mahsen wet, mehlel. I men kitail en ehupene mahs, wia ehu koulen kaping, koulen kaudok. Kitail en kak kapingahki Koht, kitail en kak kaudokkiong Koht atail mour, ngilatail me pein ih sapwellimaniki. Sohte soangen koasoi me I tarehng ie pwe I en kak koasoia mehlel mwahu en Koht menet pohn ei mour. Kahrehda I sohte, ia, I sohte mworoskihla nan ei pilada Kauno nan irair en ansou kan me I kin tuhwong me kitail kak kahdaneki Engma Kotoumosul. Ahpw Koht, ih Koht loalopwoat emen. Ih Koht limpoak emen me sohte kin wekila, me kin duduwehte. I men kitail en ehupene wet koulen me koasoia me warohng glorio. Me warohng glorio, me warohng kawowo, me warohng kapingei. Me warohng glorio, me warohng kawowo, me warohng kapingei. E uhdahnkihda ren tansimpwulo, kamaiauda ngehni. Me warohng glorio, me warohng kawowo, me warohng kapingei. Me warohng glorio, me warohng kawowo, Me warohng glory o, me warohng kawewo, me warohng kaping iei. Ehu iden kin iehda ren tainsimpwulo, kamaiauda ngehni. Me warohng glory o, me warohng kawewo, me warohng kaping iei. Sises me warohng, me warohng glory o, me warohng kawewo, me warohng kaping iei. Sises, Sises. Me warohng glory o, me warohng kawewo, me warohng kaping iei. Ehu iden kin iehda ren tainsimpwulo, kamaiauda ngehni. Me warohng glory o, me warohng kawewo, me warohng kaping iei. Sises kelehpw, Sises kelehpw. I kamehlele me Sises kelehpw me warohng. Kitail en kapikapinga nan atail mour. Erein esingek en mour wet e mihmi rehtail, uhdahn e konehng kitail en kin pwukada mwar wet, Sises, oh kapikapinga ih. Pwehki limpoak wet me Koht kadehdehiong kitail nan Sohn 3:16, me mahsanih pwe iei uwen Koht e loalloale komwi oh ngehi. Iei kahrepen eh ketikihdo sapwellime Iehros. Eri ketido wet kitail kak kilang nan doadoahk en kapwurehdo kitail aramas rehn Sahmo me tepda nan mwetuwel en Ketsemeni. Kitail kak kilang nin duwen aramas nan eh kapakap oh mahsanih, Semei, ma mie ehu soangen wiepe me aramas kak pwungkihla rehmwi, a komw kadauluhwehsang delen lokolok wet. Ma mie ehu soangen wiepe me aramas kak mourkihla, a komw kadauluhwehsang delen lokolok wet. Ahpw doula mahsanih, Eri soh, kaidehn nsenei, Maing, ahpw kupwuromwihte en pweida rehi. Aleluia. Ma kitail kin medemedewe kupwuren Sahm nan atail mour en pweida, de ansou koaros kitail kin kak kapakap menseng, ahpw atail koasoandi me kin pweida, atail wiepe me kin pweida, atail pilahn me kin pweida. Ahpw sohte mweidohng Koht Ngehn Sarawi en lead kitail nan seiloak en mour wet, pwe kitail en kak wia mehn kadehde ong sampah me iei komour me Koht ketin kasalehiong kitail aramas, iei sapwellime Iehros Sises Krais. Eri pahn kapwurehiong nin duwen eh mahsanih, Ih me ahl, kitail kak kilang eh mweidala pein ih. Aramas kan kandipi, irail lahlahwe, kedip likamw tohto irail wiahiong, irail wokih, irail pasurang mete, kiheng elin tek pohn tapwi. Sohte mahsen ehu e mahsanih me likamw tohto dahme re koasokoasoia. Ahpw mweidala mehkoaros pwehki e poakohng komwi oh ngehi. A ia duwen komwi rahnwet, de ngehi rahnwet? Ia duwen atail pilipil nan irair en ansou kan me kitail kin sohpai ngilen aramas, koasoin kailok, koasoin kommwad, ma komw kin kak mweidala? Pil especially ni atail wiepe mehn Pohnpei, ma komwi ohl emen ahpw kin kak alehdi saro ekei pak nan pokon, Ma komw kin kak mweidala pwehki omw poakohng Kauno. Eri ong kitail kesempwal, ia mwomwen ahl wet me mahsanih ma kitail wia kekeid nan ahl wet? De kitail kin pilahnehda ekei pak shortcut. Mwahu Sises, komw keid men, keid wasahn ei pahn alu pali tanoak tuhpene mwo. Ahpw soh, mahsanih me ih me ahl. Kalahngan kihong Kauno. Kompoakepahi, menlau loalopwoat. Loalopwoationg Kauno. Nantihong wia uwen omw kak ken koledi. Pwehki wehin Koht e mihmi loalatail. Ma komw pahn mweidohng en pweida nan omw mour, sohte ehu soahng me pahn kauwehla. Ni atail mweidohng atail mour nan limen Kauno Koht, sohte soangen manaman ehu nin sampah me kak kihsang kitail, ahpw soahng ehu me I pahn ndawei. Atail pilipil. Atail pilipil Koht kin wauneki. Eri kapinga Koht. Ansou mwahu kiset I men kitail en ehupene, kitail kapakap. Pahn wilieng kitail sansal. Wasa ke mihmi ie, I men ken patehng ie. Kaping, lingan, wahu en kin kohiong komwi Samat Koht pwehki ihs komwi. Koht emen me limpoak, loalopwoat oh kanengamah, kanengamah. Se ahneki ansou mwahu nan wadepen rahnwet pwe sen pwukada mwaromwi oh kapikapinga komwi. Kapingahkiong komwi Lord mehlel esingek en mour, wadepen ehu rahn oh roson mwureht. Kapingahkiong komwi Lord kapai kan me komw ketin kapaiahkin kiht, ihmw me se kin wendi loale, kisin mwenge kan me se kin kakehlaki paliwarat, aht likou me se kin likawih, waras dohsa, nait mwohni, ahpw me siksang mepwukat koaros, Semei Koht, I kapingahkiong komwi Ngehn Sarawi me komw ketin poaronehdo, me kin ieiang kiht, me kin padahkihong kiht soahng kan nin duwen kupwuromwi, me kin sewesei kiht nan aht kapakap kan, soahng kan me konehng, me sohte kak koasoia pwehki ni aht sakoahiek, ahpw pein Ngehno kin weliankitidi oh kidawehn komwi aht meirong en kaping ni aht kin kapakap. Se kapinga mwaromwi Samat Koht Lapalap. Lord, make your ways in us. Sises, nin duwen omw mahsanihong kiht me komwihte me ahl, komwihte me mehlel, oh komwihte me mour. Komw me wia kakehlapat, our healer, our shelter, our comforter. We praise you, we thank you. Kapingahkiong komwi Lord mehlel dahme komw ketin wiahiong kiht. Me sohte soangen koasoi me itar pwe sen kapingahkiong komwi. Pwehki pein komwi nin duwen omw kekehn en aramas, ni omw ketido wia aramasla, komw pil solahr kakohng kalokolok me komw mwahngiher. Iei me kahrehda ni omw wie loulou, pwido keredi duwehte nta, kohieng mas loalomw pwehki omw solahr kakohng. A limpoak wet me komw ketin kasalehiong kiht, elen mour wet me komw ketin kasalehiong kiht, me kahrehda komw mahsanih, kaidehkin kupwuromwi, ahpw Sahmo, kupwuren Sahmo en pweida nan omw mour. Oh iei kapakap kupwuromwi en pweida nan aht mour. Pwilikihdi nsenat aht wiepe kan, aht koasoandi kan, oh sohpeiwong komwi, oh mweidohng komwi aht mour, pwe komwi en ketin doadoahngki nin duwen omw ketin malipe kiht. Kapinga mwaromwi, Siohwa Koht Lapalap. Aleluia. I ahneki ansou mwahu kiset kadkadehde, koasokoasoia mouren mehn Pohnpei kan koaros pahn kohdohng nan wehin Koht. Sohte lipilipil ia uwen dihp me mehn Pohnpei wiahda de aramas akan wiahda. Ahpw kamehlele me doadoahk en limpoak, Lord, me komw ketin sapwellimanikihong kiht, Ngehn Sarawi, I peki komwi en ketin doahke mohngiong kan koaros, Lord, mehn Pohnpei kan, oh kihong irail mohngiong en poakohng komwi. Kihong kiht mohngiong en idawehn komwi. Kihong kiht mohngiong en peikiong komwi. Oh I kapakap kuloak pwoat oh peki kehlail en omwi limpoak en doakohng aht mehn rongorong kan, pwe sen kak rong kapitiomwi. Doakohng aht mehn kilkilengwei de pwoarmasat ni palingehn, pwe sen kak kilang soahng kan me sohte sansal, me duwehte Kehasi, ni menseng me e pirida oh kilangada sounpein Siria kan e kapehpene kahnimwo, ahpw likweri Elaisa, e dehr wonohn pwehki re pahn lelehr kahpwal, sounpei kapilpenehr wasao. A Elaisa kapakap ong komwi oh peki komwi en ketin kapehdangpeseng pwoarmasen eh laduo. Ni ansou me komw doahke laduo ahpw kak kilangada karisin tohnleng kan me sinsile ira. Lord, iei kapakap, doahke aht mohngiong, doahke aht mehn rongorong kan, oh doahke pwoarmasat. Sewesei kiht, kolpene emenemen kiht, pwe sen kak wia sapwellimomwi aramas me kin medemedewe losolosonpwongki, sen kak peikiong komwi nan seiloak wet. Kalahngan kihong komwi mepwukat, oh I patehng emenemen kiht kihong komwi aht kaping oh kasapahl kalahngan ni mwaromwi aht Kaun Sises Krais. Amen. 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 Kapinga Koht. I koasoiaiong kapwan me pahn wia poahsoanpen sapwellimatail ehupenen menseng wet nan Sohn 14:6, me pein Sises mahsanih, ih me ahl, ih me mehlel, oh ih me mour. Eri ih lepin lokaia siluh wet me I men kitail en tehk mahs, oh I men koasoia mahs mour, pwehki pak tohto kohkohdo, ahl I kin kalap koasoia. Ahpw men kitail en tehk mahs duwen mahsen wet me pein ih mahsanih me iei kahrepe wet me ketikihdo pwehn kasalehda dahkot me mehlel. Nin duwen eh mahsanih me ih me mehlel, eri I men kitail pahn tiengki mahs me mehlel me sansal nan pwuken Sohn 18, iretikitik 37. E mahsanih, Pailet eri patohwanohng, Eri dah, nanmwarkimen komwi? Sises ahpw ketin sapeng mahsanih, Komw me mahsanih me ngehi nanmwarkimen. A iei, ong ni kahrepe wet me I kohkihdohng sampah pwe I en kadehdehda duwen me mehlel. Aramas koaros me kisehn me mehlel kin rong ngilei. Likamw kipehdi kaunda kitail aramas oh kaweid suwedih kitailla. Likamw kitail kin kalapkihong reason kan. Me ni ansou me kitail pil kin wiahda sapwung nan wasahn doadoahk, kitail sohte men inen koasoiahwei dahme I wiahda me sapwungo. Ahpw I kin kihla mahs ei koasoio dohla. Ih me I koasoia likamw. Sohte mehlel inen oh koasoia iet me I sapwung loale. Iei likamw tepel. Kitail dehpa kohla ekis wasa kitail medewe ehu soahng. Likamw iei tepel, a mehlel iei Sises. Me mahsanih me iei kahrepe wet me e ketikihdo pwehn kadehdehiong kitail dahme mehlel. Eri ni ansou me kitail pahn kolokol mehlel nan atail mour, sohte lipilipil sapwungala kan me kitail kin wia nan pwopwoud, nan wasahn doadoahk, sohte lipilipil wasa kitail mihmi ie, me kitail kin diarada me kitail sapwungala, kitail likamw. A I men ken mwadang sohpeiong Kauno peki mahkki. Pwe sohte pak ehu kitail kak diarada nan Pwuhk Sarawi me Sises kin kamwan, de mie pak ehu Sises kin likamw. Ahpw tepel me wia kaun en likamw me kitail kak wehwehki me iei kahrepe wet me e kohkihdo pwehn kadehdehiong kitail dahme mehlel. Likamw kauwehla mouren kitail aramas. Ahpw I kamehlele me ni ansou me kitail mweidohng Krais atail mour, mehlel tepidahr poadidi. Mehlel sohte lipilipil nan ansou sapwungala kan me kitail kin wia. Kitail sohte pahn peikidki oh ikidki emen me wiahda, ahpw kitail pahn peki mahkki oh kadehde me eng, kitail wia met oh peki mahkki atail sapwungo. Ma kitail wiahda sapwung ehu nanpwungen atail pwopwoud, a kitail kohdo rehn atail pwoud oh koasoiaiong ia sapwung me kitail wiahda, oh kitail pil ehupene, peki rehtail en ehupene oh peki mahkki rehn Koht. Iei duwen me mehlel, kitail kin sapwungala. Ahpw kitail anahne mehlel en kaunda atail mour. Sohte lipilipil dahme kitail kin tuhwong. Ih me I koasoiahki me lepwulaud en souleng, lepwulaud. Mwo mwomwen mehlel, ahpw kepen likamw. Me wiahki me mehlel en ongete ansoun sarawi. Wiahki me mehlel ongete minit 30 de awa 1. De medewe me mehlel ongete rahn ehu. A luhwen nan rahn akan, nan rahn isuh nan wihk ehu, rahn weneu I pahn likamw. Soh, kompoakepahi. Mehlel en kahluwa kitail. Mehlel en wia sarapatail. Mehlel en wia komourpatail. Oh mehlel en awiawihda kitail nan seiloak wet. Pwehki ma kailok de likamw me kin audeh kitail, a I pahn ndaiong uhk me iei kahrepen nsensuwed, kahpwal, soahng kan eh kin kalap lelohng kitail. Pwehki ni ansou me kitail tuhwong kahpwal kan nan seiloak wet, a kitail kin pwunodada, a kitail manokehla me Sises mehlel, oh inoukihong kitail nan Ipru me sohte pahn mweisang kitail. Eri ansou koaros kitail en kak patehng ni me mehlelo. Nin duwen eh mahsanih nan Sohn 15, ih me tuhkehn waino, a rahko kei komwi oh ngehi. Dene rahpwoat me sohte poadohng ie, sohte kak kapwarehda wah. Oh rah kan me poadohng ie ahpw sohte wah, soumweto, Sahmo, pahn koakoahsang de lipukasang, oh kihpene oh kesehla nan kisiniei. A rah koaros me kapwarehda wah, soumweto pahn kohdo oh tipwa ni imwin rah kan, pwehn kasangpeseng oh pil kapwarehda wah tohto. E kesempwal ong kitail nan atail seiloak, pwehki I kamehlele me pak tohto nan atail mour. Pwehki kitail sohte men mwomw suwedla. Aramas de koasoiahkin kitail. Ahpw ih kahrepen atail kin songosong en mehlel, ahpw sohte mehlel. Ni ansou me sohte Krais nan atail mour, ih me kitail kin nannantihong mwomw. Mehmen mehlel, ahpw sohte mehlel. Songosong wiahda mwahu meseied mwohn aramas. Ahpw uhdahn nan siseweiet sohte mwahu. Eri a dahme kesempwal? Pwehki pein ih mahsanih me e sohte kin tehk maslikitail, ahpw e kin tehk mesolatail. Eri iei kesempwal wet, mahsen kesempwal wet me I men wadohng kitail. Iei kahrepen Sohn eh tapihada padapadahk oh wia pepdais, oh mahsanih koluhla, wiliakapwala oh pepdaisla. Koluhlahsang likamw, kailok, akatat, me Aiseia likilikwerki, ahl pwurehng kan en kainenla, wahu kan en audaudla, nahna kan en kapatapatla. Soahng kan me kitail momourki me kitail ese kaidehn kupwuren Koht, me lep laud likamw, a kitail anahne, kitail en aktikitikla mwohn silangin Koht. Peki mahkki atail mour rehn Kauno, oh nantihong pilada mehlel, mehlel en kahluwa kitail. Pwehki e mahsanih me ih me ahl, ih me mehlel, oh ih me mour. Oh ni ansou kahpwal en kalokolok me tepda wiawihong, me tepda kopwung wiawihong, iei me mahsanih, pwehki irail kau me wia samworo lapalap, soun kawehwe kosonned en Koht kau, irail tohn mwomwohdiso de kaudok kan me saliedi Sises, pwehki dahme mie rehrail, peirin, kailok. A Koht menet me kitail papah, sohte pak ehu kailok, kitail kak kilang uwen limpoak wet me sapwellimanikihong kitail. Ia uwen dihp me kitail wiahda rahn koaros ahpw kanengamah. I kamehlele me lep laud kitail rahnwet me mihmi nan pwukoa, ahpw kailok, audaudki likamw, koasokoasoia likamw, mwomwen mehlel ahpw likamw. Kitail anahne kainenehla ahl pwurehng kan, pwe Sises en kak keid wasao. Pwe I kak adaneki soun pwukoa nan mwomwohdiso, ahpw momourki soahng pwukat koaros, kompoakepahi, kitail pein uhwongadahr pein kitail. Kitail sohte wehwehki me kitail uhwongadahr pein kitail, kitail pein kaukawehla atail mour. Eri kitail anahne mehlel nan atail mour. Pak tohto ni ansou me I pil kin kasapwungala en pahpa, ih nohno ara kosonned de koasoandiong ie, I kin likamw. Eri ni ansou me I mweidohng Kauno ei mour, I ahpw diaradahr soahng pwukat. Ngehi eri peki mahkki oh mweidohng Kauno en kaunda ei mour, kahluwa ie. Pwe pein ngehi sohte kak, pein ngehi sohte kak ong palingehni pwehn kapwaiada dahme kupwuren Koht. Palingehnita kin kaulimehla paliwarata. Nan Rom 7:24, e mahsanih, ihs me kak sewese ie pwehn kapitsang ie nan war wet me kin kahluwalahng ie mehla? Eri ong kitail kesempwal pwe kitail en kak tehk dahme Sohn me mahsanih. Soahng siluh wet: koluhla, wiliakapwala oh pepdaisla. Pwe Koht en kak ket wasao, Koht en kak doadoahngkin kitail, kitail anahne peikiong mahsen en Koht. Pwe ih wasa I koasoia, mie wiepen kitail aramas, mie wiepen ehuehu pelien lamalam, a mie wiepen Koht. Eri dahme kitail anahne, kitail en kapwaiada atail koasoandi kan, atail wiepe kan, de kitail en peikiong Kauno me mwahngih koasoandi en kapaikitailda, me kin loslosonpwongki komwi oh ngehi. Me ahnekihla nsensuwed, pwehki pein ih mahsanih, I koluhla ahte kapikada aramas. Pwehki dihp, nan Senesis, me I sapwungala 6 kohla. Pwehki aramas kan ni ansouo me adaneki sapwellimen Koht seri, arail sohla men ehuong Kauno, ahpw piladahr pein arail koasoandi kan oh pwoudkidahr nein aramas kan, serepein kan me re kilang masamwahu. Pein weweidkier pein arail koasoandi. Me kahrehda Koht mahsanih, I koluhkihla wiahda aramas. Eri kamehlele me nan atail mour, kitail sohte men Koht en pil mahsanihong kitail mahsanih, I koluhkihla wiahukada. Pwehki tamataman me Koht sohte lihder atail pilipil. Ahpw ansou koaros me kitail pahn mweidohng Koht atail mour, e pahn peren. Tamataman me Ngehn Sarawi koasoia nan Lepin Padahk 8, ma komw pahn doaropwe 22 kohdi, e mahsanih me ih me wia sapwellimen Koht kepikipik keieu. Oh ih me kin mihmi reh mwohn sampah kepikipikda. Mwohn sehd kan e irehdi, sehd dehr dauliada dahme pein ih koasoanehdi. Ngehn Sarawi koasoia me ih me kin kapkapereni. Ngehn Sarawi, ni ansou me kitail pahn mweidohng Ngehn Sarawi nan atail mour, iei wasa me silangin Koht pahn mihmi ie wasa kitail mihmi ie. Kitail sohte wehwehki me ni ansou me kitail mweidohng Ngehn Sarawi nan atail mour, mie silapata, mie tohnleng me kin ieiang kitail. Eri kitail anahne peki rehn Kauno en ritingpeseng de kapehdangpeseng pwoarmasatail ni palingehn, pwe kitail en kak kilang ia limpoak en Koht me sansal, me sangete ni pwoulahn Krais kohkohdo. Eri Koht poaronehdo tohnleng kan pwehn ieiang kitail, en sinsile kitail. Koht poaronehdo Ngehn Sarawi pwehn wia kilel sansal me kitail wia sapwellimen Koht seri de peneinei. Ngehn Sarawi me kin wekidala atail mour, me kin tepda wekidala me pein ih mahsanih, Pwuhk Sarawi mahsanih, me mehn mahso sohrala, me kapw uhd weliandi. Kitail pahn pil songosong en pein wekid atail mour. Nin duwen atail kak koasoia, I pahn lao mwahula I ahpw papah Kauno. I pahn lao mwahula I ahpw kak iang pwukoa nan mwomwohdiso, kompoakepahi. Tamataman me mie atail imwintihti tepel. Oh tepel ihte me pak ehu e sohte pwungki kitail en papah Koht, pwe kitail en kapwarehda kahrepen Koht eh malipei kitail, oh dahme Koht ketikihong loalatail nan mour wet pwe kitail en kak kapwarehda pwehn kak wia mehn kalinganpen Kauno. Eri I pahn koasoia me Koht kupwurki kitail en kapwarehda dahme mi rehtail. Kitail sohte pahn diardi dahme Koht ketikihong kitail nan mehn kasahlid. Kitail sohte kak diardi nan sukuhl laud. Kitail sohte kak diardi nan pwukoa nan mwomwohdiso. Ahpw kitail pahn diardi nan atail ehuong Kauno. Pwehki komwi oh ngehi kitail sohte accident. Ahpw Koht malipei kitail. Pwuhk Sarawi e mahsanih me kitail mier nan en Koht eh madamadau mwohn eh kapikada sampah. Kitail sohte sapwungala. Ahpw Koht sohte lihder atail pilipil ni ansou me kitail tapiada seiloak wet. Eri e kin kaperen Kauno ma kitail pahn mweidohng ih atail mour, koluhkihla atail mour soutar kan me kitail keirda loale, oh mweidohng Koht atail mour. Pepdais e wia kasalepen koluhlahn masalatail. Soahng tohto me kitail kak koasoia me ni ansou me kitail duhdi pahn pihlo, a ni ansou me kitail mweidohng pihlo en ding pohn mengata, dahme kitail pahn koasoia mwo? Koluhla, kitail iang ih, kitail patehng Krais nan sapwellime pwoula, de atail wiepe mwo kan. Ia wasa me kitail diarada ie nan Pwuhk Sarawi me kadingiding? Eri I pahn uhdi wasaht oh kangoangehki uhk en tehk dahme kitail wiewia. I men koasoia me mie wiepen atail pelien lamalam, a mie wiepen Kauno. Eri tehk me keidi idawehn, ma wiepen kitail aramas de wiepen Kauno. Pwe sohte peian. Ma Sises mahsanih me ahl, kitail uhdahn anahne idawehn. Idawehn wehwehki kitail pahn keid mware. A sohte peian. Kapinga Koht. Kitail anahne mehlel ni atail iang Kauno. Mehlel ong atail peneinei, atail pwoud, nan atail community, mehlel nan atail kohkohseli wasa koaros. Kalahngan en Kauno ni mwotomwot me I men wadohng kitail, sewesehkin kitail, kakehlakahkin kitail. Kitail en kesihnenda oh mehlel, mendahte ma kitail sapwungala, ahpw koasoi mehlel. Pwe Koht, I kamehlele, pahn sewesei kitail ma kitail pahn mehlel. Me karasepe ma nan wasahn doadoahk kitail perki pwe kitail lekdekla pwehki sapwung me kitail wiahda, a kitail koasoia ni mehlel. Pwehki ni atail mehlel oh kitail fire sang wasahn doadoahk, a Koht pahn ritingehng kitail ehu wasa me pil mwahu sang wasao. Mehlel iei kih. Mehlel oh peik, I pahn nda me partner. Kitail en kak mehlel oh peikiong Kauno ni atail kin kapwaiada sapwellime mahsen. Me depe kitail me kin nannantihong ehuong Kauno, ahpw wadekada Malakai 3:10 kohdi, kitail kak powe. Pwe Koht sohte kupwurki. A ma Koht sohte kupwurki, a mendahte kohdi nan Pwuhk Sarawi. A kitail anahne mehlel. Pwehki 11, pein Koht mahsanih me ahi men kan kitail pahn doahke wahdo nan tehnpas sarawio. Kitail anahne kesempwalki pwe Koht sohte anahne mwo kan. Ahpw irail kau me mihmi nan tehnpas sarawio me Pwuhk Sarawi kadehde nan Kadehde Mering, irail kadaudok en Lipai kan, irail me kin wia papah Koht, iei irail me pahn paiki. Ihte wehwehki ia wasa ke kin alehsang ie mahsen en Koht? Ia wasa me kin awiawihda uhk? Kitail aramas me wia tehnpas en Koht, I men peki ken kehlail, mehlel oh peikiong Kauno. Loalopwoatehng omw pwoud, loalopwoatehng omw leader, loalopwoatehng omw wasahn doadoahk. Kalahngan en Kauno. Kauno Koht en ketin kapaiada sapwellime mahsen nan atail mour nan seiloak wet. Kitail mehlel pwe uhdahn kaperen mehlel. Mehlel ehuong Kauno oh pilada peikiong sapwellime mahsen nan seiloak wet. Hallelujah. Glory Jesus. Eri I pahn kairala oh pil wilian tadi wasa ke mie, I men ken peren ko patehng ie. Kitail kapakap. Kapinga mwaromwi Samat Koht, mehlel nan aht mour, I kamehlele me kiht aramas kin sapwungala. Kiht aramas pak tohto kin likamw. Ahpw I kamehlele ni ansou me Sises kaundahr aht mour, ni ansou me Sises ketlong nan aht mour, I kamehlele me pahn koskiesang soangen mwomwen likamw koaros me duwehte dahme wia nan Serusalem. Ni eh ketlong nan tehnpas sarawio, pwakiesang irail kan me wie netnet, me wie doadoahk kan me kaidehn kupwuren Koht, oh pein Sises mahsanih me tehnpesen Semeio e wia wasahn kapakap. Komwi oh ngehi me wia tehnpesen Koht, ihte wehwehki dahme kitail kin netnetki, dahme kitail kin alealehda oh dahme kitail kin netnetki. Ma dahme kitail kin netnetki de kihkihwei e wia kapai pein sapwellimen Koht aramas kan, de kin wia kau pein sapwellimen Koht aramas kan. Semei Koht, komw ketin kapaiada sapwellime aramas kan. Soahng mahseno en kak soandi nan aht mour oh sen kak nantihong momourki mehlel oh peik nan aht mouriong komwi, Maing Koht. Mehlel ong aht peneinei kan, aht pwoud kan. Mehlel nan aht pwukoa doadoahk en papah komwi. Mehlel nan soahng koaros. Pwehki soahng mahsen sohte pak ehu komw kin kamwan, oh sohte pak ehu komw kin likamw. A pak tohto kiht aramas me kin padapadahngki sahm mahsen kin perenki kamwen. Se pil kin likamw, Lord, se sohte kak kekihla. Ahpw peki mahkpen mepwukat koaros, komw en ketin sapwellimanikihda mouren kiht aramas kan. Lord, especially mehn Pohnpei, Maing Sahm. Wasa me komw ketin malipe ie, iei wasa me I pekipeki rehmwi. Komwi en ketin doahke kiht koaros. Komw ketin wekidala mouren kiht koaros. Omwi limpoak en kahluwa kiht oh mehlel en kaunda aht mour. Semei Koht, kalahngan en komwi. I ahneki ansou mwahu kiset patehng emenemen kiht sohpeiong ong komwi, kihong komwi aht kaping, aht kasapahl kalahngan ni mwaromwi aht Kaun Sises Krais. Amen. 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 Kalahngan en kupwur koaros. Kauno Koht en ketin kapaiada mouren koaros nan pere wet, me mie nan pere wet oh me pahn kohdo mwuhr. Kalahngan, uhdahn ek tuhpene lakapw ni soangen ansou duwehte met. Kaselehlie.